Dünyanın en ilginç kabilesi, nesilleri tükenmek üzere olan ve kuytu köşelerde varlıklarını sürdürmeye çalışan birçok kabile var. Her birinin ise farklı gelenekleri bulunuyor. Himba kabilesinin gelenekleri de diğer kabileler gibi oldukça ilginç. Özellikle kadınların hamile kalmak için kullandığı yöntem ise oldukça şaşırtıcı. Himbalar 1904 yılında Lothar von Trotha başkanlığındaki Alman sömürge idaresinin soykırım politikasından komşuları Hererolar ve Namalarla birlikte paylarını almış. Bu dönemde ülkeden kaçabilen pek çok Himba komşu Angola'ya sığınmış. Daha sonra Angola'daki iç savaş nedeniyle felaketler yaşamışlar. Portekiz sömürge idaresinin emrinde yağmacılık yapmışlar. 1920'lerde Namibya'yı 70 yıl boyunca denetimi altına alacak olan Güney Afrika Cumhuriyeti, Himbalara Namibya'da bir koruma alanı ayırmış. 1990'lardan itibaren de Himbalar geleneksel topraklarına dönmeye başlamışlar. Himba kabilesi, Kuzey Namibya'da eski ismi Kaokoland olan Kunene yöresinde yaşayan etnik bir topluluk. Afrika'nın her bir köşesi zaten birbirinden ilginç, henüz kültürlerini bile çok iyi anlayamadığımız kabilelerle dolu. Himbalar 15. ve 16. yüzyılda Botswana'dan gelmişler. Kuzey Namibya'da Kunene, eski Kaokoland, yöresinde yaşayan Himbaların nüfusunun 20 bin ile 50 bin arasında olduğu tahmin ediliyor. Himbalar, Kunene Nehri boyunca yaşayıp bu coğrafyada hayvanlarını özgürce otlatıyorlar. Himbalarda kadınlar çıplak geziyor ve ciltleri kırmızı renkte görünüyor. Çıplak kadınlar kabilesi olarak da biliniyorlar. Himbalar için gün erken başlar. Himba kadınları her sabah uyandıklarında keçi yağı, bir takım otlar ve özel bir topraktan elde ettikleri otrize denen macunu vücutlarına sürüyorlar. Otrize ciltlerine kırmızımsı bir renk veriyor. Onları yakıcı güneş ışığından, böcek ve sineklerden koruyor. Ancak bu macunun asıl önemi kadınlar için özel bir makyaj olması. Vücutlarının kırmızı rengi onlar için toprağın bereketinin ve insan kanının yaşamsallığının simgesi. Himbalar asla yıkanmıyor. Güzel kokulu, aromatik bitkileri yakarak duman banyosuyla parfümleniyorlar. Genç Himba kızları ergenliğe kadar saçlarını ikiye ayırıp yüzlerinin önüne gelecek şekilde örgü yapıyor. Ergenliğe geçiş yapan genç kızın başına oğlak derisinden yapılan erembe denen bir taç takılıyor. Böylece evlenme yaşının geldiği ilan ediliyor. Bu taç da vücutları gibi duman banyosunda temizleniyor. Erkeklerse otrize sürmüyor. Erkeklerin işi sığırları otlatmak. Genç erkekler hayvanların karnını doyurmakla ilgilenirken kadın ve çocuklar yaşlılarla birlikte günlük işlerle ilgileniyor. Yaşadıkları yörenin çetin çöl şartları ve dış dünyadan kopuklukları sayesinde Himbalar geleneksel yaşam tarzlarını büyük ölçüde koruyabilmiş. Kabile üyeleri hem anne hem de baba tarafının ailelerine dahil olur. Bu çift aileli düzen zor iklim koşullarına karşı savaşmalarını sağlar. Bu düzende her kabile üyesi anne ve baba tarafından olmak üzere 2 klana üyedir. Himba klanları en yaşlı erkek üye tarafından idare edilir. Bu çift aile üyeliği dünya üzerinde sadece Batı Afrika, Hindistan, Avustralya, Melanezya ve Polinezya'daki sınırlı sayıda toplulukta görülür. Afrika'daki kabile hayatını araştıran araştırmacı ve bilim insanları her geçen gün yepyeni bilgilere ulaşıyorlar. Bu yeni bilgilerden biri de Himbalara ait. Uzmanlar Himbaların çocuklarla kurduğu ilişkinin farklılığıyla dikkat çekiyor. Kabilede yeni doğan çocukların yaşı doğdukları tarihten itibaren değil, annesiyle kurduğu telepatik iletişimden itibaren başlatılıyor. Kabilenin kadınları hamile kalmaya karar verdiklerinde bir ağacın altına oturuyor ve dünyaya gelmek isteyen çocuğun kendisiyle iletişim kurmasını bekliyor. Çocuk annesiyle kurduğu ilk iletişimi ona söylediği bir şarkı ile başlatıyor. Çocuğun söylediği şarkıyı duyan anne bu şarkıyı eşine de öğretiyor ve ardından hamile kalıyor. Çocuğun annesine söylediği bu şarkı onun doğum günü olarak kabul ediliyor ve yaşı bu tarihe göre hesaplanıyor. Uzmanlar aynı zamanda bu şarkının o çocuğun doğumundan ölümüne kadar tüm hayatına eşlik ettiğini belirtiyorlar. Anne hamileliği boyunca çocuğun şarkısını kabile ileri gelenlerine ve yaşlı kadınlara öğretiyor. Doğum sırasında çocuk bu şarkıyla karşılandığı gibi düşüp bir yerini incittiğinde de yine aynı şarkıyla avutuluyor.
Aynı zamanda çocuğu ödüllendirmek ya da ergenlik törenlerindeki başarısını kutlamak için de bu şarkı söyleniyor. Araştırmacıları şaşırtan diğer bir konu ise kabilenin suça ilişkin tutumunda ortaya çıkıyor. Çocuk ilerleyen yaşında toplumsal bir yasayı ihlal eder ya da bir suç işlerse köy meydanına çağrılıp topluluk tarafından çembere alınıyor ve ona hep bir ağızdan kendi şarkısı söyleniyor. Kabilenin kadim geleneklerine göre antisosyal davranışları düzeltmenin yolu cezalandırmadan değil, sevgiden ve o bireye kendi gerçek kimliğini hatırlatmaktan geçiyor. Himba kadınları çocuklara bakmak konusunda kendi aralarında yardımlaşırlar, bir annenin çocuklarına diğer anneler de bakar. Modern giyecekler çevrelerinde az bulunur, ancak bulunduğunda erkekler tarafından kullanılır. Himbalar bir başka kabile olan Hererolarla benzer bir dili konuşuyorlar. Ancak Hererolar Alman misyonerlerin etkisiyle tamamen kapalı 18. yüzyıl giysileriyle dolaşmaya başlamış. Himbalar ise geleneksel yaşam tarzlarını hala koruyorlar. En az batılılaşan kabile olarak ünlüler. Himbalar çobanlık yapıyor, keçi ve inek yetiştiriyor. Aynı Kenya ve Tanzanya'nın Masai kabilesi gibi emek isteyen görevler kadınların sorumluluğunda. Kadınlar inekleri sağıyor, köye su taşıyor, ev inşa ediyor, çocuklara bakıyor. Din olarak tek tanrılı bir dinleri var. Mukuru adında bir tanrıya tapıyorlar. Kutsal ateşleri sürekli yanıyor. Bu ateşle Mukuru ile iletişime geçiyorlar. Şefin evi kutsal ateşe bakan tek ev, diğer bütün evler kutsal ateşin uzağında. Himba erkekleri çok eşli. Evlenen kadınlar eşlerinin köylerine taşınıyor. Ancak kadınlar da çok eşlilik söz konusu. Himbaların yaşadıkları köye gitmek istiyorsanız, dilleri Otji Himba'yı bilen bir rehberin yanınızda olması size kolaylık sağlayacaktır. Köye girişte sizden $35 gibi bir ücret alıyorlar. Bunun karşılığında dilediğiniz kadar fotoğraf çekebilir, soru sorabilirsiniz. Ayrıca yanınızda çocuklara vermek üzere kırtasiye malzemesi ve giyim eşyası götürmenizi öneririm. Giden gezginlerin hediyeleri halkı mutlu etmiş. Himba köyünü gezdikten sonra pazarlarında size hediyelik eşyalardan satmaya çalışacaklar. Burada sattıkları ürünler pek kaliteli değilmiş, fakat alacaksanız sıkı pazarlık etmeyi tavsiye ediyorlar. Dünya üzerinde çok değişik hayatlar var. Himbalarda insanı düşünmeye sevk eden, oldukça değişik yaşayan bir kabile. Belki de onları gördükten sonra siz de kendi hayatınızı sorgulamaya başlarsınız. Kim bilir? Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı, keşfetmek istediğiniz ülke kabile var ise yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Yeni videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.